Казантәи Анцәа иан лныҳәа амш аҽны Ԥақәашь ақыҭа Гьаргь аиааирагаҩ изкны игылоу ауахәамаҟны игеит аҵәҵәабжьы. Ԥақәашь ақыҭа иалҵыз инхо ауааԥсыреи шықәсыбжак аԥхьа имҩаԥыргаз аилацәажәара иабзоураны, 1890 шықәсазы иргылаз Ԥақәашьтәи ауахәама аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын. Уи аус аԥшьа дазыразны дақәныҳәеит Аԥсны аиашахаҵаратә динхаҵара аиҳабы Виссарион Аԥлиа. Аныҳәа амш аҽны Абдалмаҭ асаркьал иԥшьеит, анаҩс игеит асаркьал абжьы. Абаԥа аԥсыцқьа ихьӡала, амин. Аԥсуаа аԥхьаӡа аныҳәа анаҳасо, есымша Анцәа даҳгәалашәон. Анцәа ида гәыӷырҭа ҳамаӡам, аԥхьа аныҳәа ҟаҵаны Анцәа ҳиҳәеит, абра ҳааит ауахәамаҿы, аӡы ҳаԥшьеит, иара хаҭа ҳаԥшьеит, ҳакәшан, нас Анцәа ҳиҳәеит, ажәларгьы, қыҭа иаланхозгьы, қыҭа иалҵызгьы иҟан, иааит, аныҳәара ҳҽаҳархәеит. Анцәа аԥҟара ҳаиҭеит аӡәи-аӡәи бзиа шәеибабала. Убраҟынтәи ухы бзиа шубо еиԥш, ус уааигәара иҟоугьы абас бзиа иаҳбалароуп. Ари аус ԥшьа зҽадзыԥхьалаз хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра гәык-ԥсыкала ирылшоз акы иамеигӡакәа иахьынӡарылшоз ахарџь еидкыланы Воронежтәи азауад аҟны иҿарҵеит асаркьал. Уи акапан 110 кьыла иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, ари асаркьал ишану аԥсуа жәытә ҩырала аныҳәаԥхьыӡ Анцәа иџьшьоуп. Ари аҩыра ианыԥшуеит иҵаулоу ақьырсианратә динхаҵара адоуҳаи ауааԥсыра ҳазшаз иахь ирымоу азхаҵареи агәрагареи. Ауахәама мрагыларатәи аганаҟны иануп Гьаргь аиааирагаҩ исахьа. Уи хыхь ажәҩан аҟынтә ауахәама зыхьчо, ацәгьа иаиааины абзиара иадгыло ҳәа дыԥхьаӡоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 1993 шықәсқәа раан иҭахази хабарда ибжьаӡызи Лаҭатәи атрагедиа иалаӡызи ргәалашәара иазку ҭоурыхтә ҩыра ануп. Шәышықәса ҵуеит имгеижьҭеи асаркьал абжьы. Аус ԥшьа Анцәа ҳаизааигәахарц, ажәлар ргәы еимҭарк, Миша Ҳашба ианар 4 рзыҳәаны ихаҟны игәаҟны иааит, аԥара еизгара ҳәа илиршеит, ауаа иԥшааит, Воронеж иаҿаҵаны, инапала иааганы ауахәама аҟны агәаӡара ишьҭан. Ҳазыԥшын ианыҟало абри иахьыкнаҳау, ну, колокольня, звонарня, ну, ишуҭаху иҳәа, абри хәыҷык аамҭа, нас, имцар амуит, аҟаҵара убриоуп, иахьа уажәраанӡа ҩымз ишьҭан. Фымз рыҩнуҵаҟа Ԥақәашь, Река уҳәа ааигәа ишьҭоу ақыҭақәа рҟынтә ауасҭацәа ижәбо иԥшьоу аҭыԥ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿын. Ари аус аҟны адгылара ҟазҵаз иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟа акәша-мыкәша иҟоу инхаз аусурақәа хыркәшаны, есымҽыша аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Миллионк бжаки еиҳаны иахнаҳҵеит абри асаркьал асырҭа. Иҟаҳҵаз асаркьал асырҭа ари раԥхьа шьаҿоуп. Егьи ашьаҿа иҟаҳҵарц иаҳҭаху ауахәама гылоуп, уигьы анапы зктәуп. Ҳазҭало ашықәс, Анцәа илыԥха ҳамазаат, абри аус ҳалагоит. Ара строительно-монтажные работы ҳәа ҳазҿу убри ҟаҵатәуп, нас хазы алтар ҳәа ахьӡуп, уигьы иқәыргылатәуп, нас ауахәама иаҭахқәоу акәамаҵамақәа маҷӡам, убри зегьы ҳаналгалак, сгәы иаанагоит, ашықәс, ҳазҭало ашықәс нҵәа ашьҭахь иаҳхаркәшоит. Казантәи Анцәа иан лымшныҳәа аҽны асаркьал асра адоуҳатә ҵак ду шамоу атәы азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аҭҵааҩцәа ражәақәа рыла, ауахәама аныргылаз макьаназы аӡәгьы иҭимҵаацт, аха хара имгакәа уи наԥшадыркуа атәы рҳәеит. Афеодалтә уаа ажәлар азыҳәан аԥсуаа аҳра аныҟазы, инхоз ажәлақәа, ишырҳәо ала, аԥсуа ҳәынҭқарра ишҭыкакаҷуа ианаҟаз аамҭа азыҳәаны идыргылаз иахаану ауп ҳәа иахьатәиала иазуҳәартә иҟоуп. Ус жәаҳәарала ашьыхра рыԥсахит, иршьит, егьит, аха уи, ишԥашәасҳәари, аиҭашьақәыргылара, хыхьтәи аиҭашьақәыргылароуп. Аҩныҵҟатәи аганахьала иугозар, адашьма инаркны, усҟантәи ҳанааиз аҽны, нас иҳамаз аматериалқәа рыла ишҭаҳҵааз ала, абри ауп иаҳәо. Макьана ажрақәа мҩаԥгаӡам, егьи абри аиҿырԥшратә ҵакы, атипологиатә ҵакы, нас ашьыхра, аматериал, Ашьҭахь сакәшан сара, иарбан блокзаалакгьы ишеиҿкаауа, шәагаӡакәа зегьы-зегьы ахысхит, сахьахәаԥшыз абри аамҭа ҳәоит, убрахьтәи иара ргыларак аҳасабала. Нас уи аҵаҵӷәы иаҵоу аҭҵаарақәа иаҳдырбап, саркьалуан, абри аԥштәы амоуп, иааидкыланы иуҳәозар, Аԥсны иҟақәоу Еилыртәи, Лыхнытәи аиҿкаашьа ҩбаны еихагылоуп, ҵаҟатәи иаҳа иҭбаауп, хыхьтәи иԥоуп. Абас иҟоуп егьырахьгьы. Аԥсны аҳ ишьақәиргылаз Еилырныха, шәаннеилак, Ныхабаа, агәашә уахьынҭало иҟоу ишьақәиргылаз, убригь даҿыԥшны ишьақәиргылаз, убригь абас иҟалеит. Иумбар залшомызт ақыҭа ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, асаркьал абжьы заҳаз зегьы гәык-ԥсыкала ишрыдыркылаз. Ақьырсианратә динхаҵара иадҳәалоу зегьы рзы хҭысхит ақыҭараҟны Анцәа имҵаныҳәаразы алшара ахьроуа. Ари асаркьал асырҭа иахьа нахыс иаартны абжьы ҳқыҭа иналаҩнахыс, иара уахәама ахаҭагьы ишеиҭашьақәыргылахо, ижәытәӡатәи уахәамоуп, аҭоурых ду змоу уахәамоуп. Ари Ԥақәашь мацара ҳакәӡам, ари Аԥсны жәлар зегьы ирзеиԥшу беиараноуп ҳа ҳшахәаԥшуа. Абри аибашьраан иаадыртит, иаадыртырц абас еицәажәан иааҳартыр рҳәеит, аха нас 26 рзыҳәан ара, декабр 26 рзынӡа ажәылара аныҟала ҳқыҭа арахәыц ианықәгылаз, иргом-ирымгон аҳәа, нас уи нахыс иаагәыгәҭахангьы иахьа уажәраанӡа абас иаанханы иҟоуп. Ушьҭа агәра аагоит, иахьа асаркьал кнарҳаит, уи нахыс еиҭа иҟалап џьара абри ишьақәзыргыло ауахәамақәа реставрациа рзызуа, нас ара ҳара ҳҿы амч ыҟамзаргьы Урыстәыла иҟоуп рҳәоит, убри нас урҭ убри аҩыза амиссиа мҩаԥызгауа, убырҭ нас ирацәажәазар, егьизар, абри ҳзышьақәдыргылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иахәҭоуп. Иахьа уажәраанӡагьы абри гәыгәҭажьны иахьҳамаз Анцәа ҳаҭеимҵааит, ари нахыс зегьы абри ҟалоит, даара игәахәа дуун, даара иааӡаган, ауаҩы дзырҟәышуа акы акәын, абас иҳауеит ҳара абри. Аус мҩаԥгатә иақәнаго аԥҟарақәа инарықәыршәаны ахыркәшамҭазы аб Далмаҭ аныҳәара мҩаԥигеит. Ҳазҭоу ашықәсазы иҳаҩсыз амзазы араҟа ауахәама аџьар ахыргылан. Аџьар Мзауч Ԥлиа иҟазарҭаҿы Алхас Ҭаниа иҟаиҵахьан. Иара убасгьы аџьар хьыла еибиҭеит аҟаза Давид Ҭаниа. Асида Саӷариаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.